ngasi malem gi ozone numit ka mari lena minister Syam Kumar upami than na ba made akoi be phibam phagala na ba miyam da apum tawrakni Manipur ke sanaroi sing ahen ba support ma matik sab training fanghal labadi hen min chat purpag ngamgani hana minister Zen Kumar na fongdok rei ngasi numidang wara Mantri Pukida bom pokhai kre Hindustan Construction Company ki simi nan Manipuri mari sokle amasung Churachandpur district ki Sanai Kot leba lenga ki JB school da mahiroi singi phamnu ba phan phobo matik channel leram dabki leibak ta phamduna mahi tamdi Ma'am Kurumzari adom ni yengbi represent impact news ni ayokram somendron hojik pungja aspabu gi maru pausing miyam da pijari isa na wakhal targa malemasi aigini khanna akoi bagi film fagalan na ba honaraba matam da mausa gi khal kairakliba se ko on ngamgani haina ngasi world ozone day gi thoramda forest and environment minister Thonojam Syam Kumar fongdokre ngasi department of forest and environment ki makhada directorate of environment sinduna GP women's college ta world ozone day gi thoram adu pangthoki thoram da minister Syam Kumar na Manipur da leriba ayamba mahiroi singna science stream launarabasu science tambana piriba kana sing adu di thabak oina pangthok gi sang yamna namely miyoi bada soil leba carbon dioxide gas asi upambi na lausinduna kana kraba oxygen pi upambina urum pi amadi tongan ba kana ba kya pi habisi khanglabasu u thaning gi wakhal di irai leitabugum tawi hana minister na fongdo ki bagaloina na mipum khudimang na u thaduna makoibu ngakpi senbin na ba appeal su tauki loina department gi maiki degi su u chara lem na piduna pak sana u thahan na ba honari habu wafum su fongdo ki ngasi ge thoram da resource person when saru ya ki Manipur University ki professor N Rajmohana World Ozone Day asi kari maram gi damak pangthok pano ozone layer asi karamna kaitharak page masina miyoi bata kaya yamna sohon bage karamna section thorang sing lokhat kadage haibana chingba singi matangda akupa warol kaya piduna thoram saruk yari singi puning singchin ki che pongai miam kai ka masi ko gi hirang kudem se loi maksi soi da pogi masa amare masi ai gi haiba wakan je masi khanmata college ai gini natraga ko Manipur se ai gini India se ai gini Pichibi se ai gini madan aina malim se ma Pichibi ai protect to ta kadem da ai wakan ta confidence ai fact trust to lai kan da ko se puna maksi ozolea sa ko ngam gani kan mangam gani environment se ngam puna ngap ngam to dine science am le dong nei ba yam lo me so da khangam man science ki ana ko implement ke asi ta wonda ba lai pa mo ba ko implement ke to kan de ko si adum theory de ai da nei lai ba ai su ngai theory se nei da ba adu implement ka tawba thabak ka tawba tabu tawu je koina haying singai da ba we don't wait for tomorrow Lamdamas ke sanaroi singda haithoi singthoi bi gun kya yaurabasu sel thadaba watpa made scientific oiba training watpa namaram oiduna national amad international competition singda he sothabugum tauri sanaroi singbo sel thadaduna sembi sabiraga de he namingchat purakpa ngamgani hana health and family welfare minister Zen Kumar fongdokrei wafam singa si sahi asi goina national ge thak pangthokpa weightlifting competition singda status gi mahut sinduna saruk yaruba sanaroi amadi official sing okpa thoram amada fongdoki bani minister Zen Kumar makha taraduna state government ki oina social gi source watpana masana khudingmakta sel thadabagi awaba mayok nei awaba singa se mayok nodansu sanaroi singbu yokhatnabagi pandamda yas minister letpa hawkimna sports policy ama semnan naba kan honari fongdoki sanaroi singnasu napal laitana determination amadi discipline bu mang da thamduna kan hona si haba wafam fongdoki All Manipur Powerlifting Association ki miyang makada pangamba bodybuilding and powerlifting training center na sinduna kay samthong ilangum lekai community hall da pangthok ki thawram da center asigi oja singda amadi national competition singda saru yaruraba sanaroy amadi official singda center asigi maikai di khudol pot pidunai kai khumna ba utki paisa sigi mati magun ji kyam sathi ge da si yaw dragedi thabok sum chatam paisa hen leiraga na mi se mang boiba aduna sigi si perennial source ma samne bu kangu sing sigi ne haibagi masi akoina tawbangam da bagi pot se government su lei ba haibai Allah ka do makal gi international lokoi event sing da olympic ta
India machana smain tawragadi moi damukta ni adana selection tawrba kangbu singda akhoi nomogi paisa supini haibagumba adugumba paisa gi walandaba taragadi akhoi ngangsing hojik phari bese sidagi hena saruk cham hena phagalakani haibagi thajaba khodilai Churachandpur district ki manung chanba sanai kota lenga ki JB school ki oza masing sudaba ki mathakta mahiru sing ki phamnun fana chingba ki award apana thalli hariba mahiloi sanga sida khulladu ki mahiroi humputra romna mahi tamli lairba imung manung ki angang sing aduna mahi tam matamda fan leitabadi ki leimai da phamduna mahi tamba yauri hari mahiloi sanga sigi thongnau akai bi ki yengbada mahiroi singna mahi tamgada ka ani ahum lomdi phana chingba amta leiba ude ka amada phamnan ba amadi lairik thamnan ba phan marirom leiba thengnaraki mai loisang adu nauna sab ka ani amasu leiram ki adubu toilet ki fibam su khudong thiningai oiba mawngda fibam chadana leiramba thengnaraki mai loisang asida mai tambin na ba oja masing su dabadagi khul adu dagi mai haiba mioi ani nekton angang sing asibu mai tambiri amadi mai loisang adu ki hek mayuk na bada lanai mai loisang ama lei maduda mai roi yankhai rom mai tamli lenga ki oibu mai loisang asigi awat pasing lengak na thu matamda mention birabadi mai roi sing nungai na mai tam ngamgani haina su khunja singna paudam lakli angang su kai aduga ma wat basi furniture gumba desk gumba almera satra gi examination gi question semna ba computer gumba awat bangtani government apc oya trani adubu oya ni di karada leibona khangde tret di lei aina teacher so lahan mak so ahum thar teacher wale hena chap angang yame haidana matam udresu aina tanja sijing laga teacher so ahum mak thambire asuda question sida school ka de hena pauta basi athu bada asom gi inspector tharak kani adua athu bada action logani Infalis ki manung channel laiba mantri fuki ki Sarma building da ngasi numidang waram Chinese hand grenade ama pokai bada mioi mari asok pan nangkrei thaudo ka singasi numidang waram pung mari ki minute yankhai rom chapa matamda thoki banei aso open nangkro mioi singa de West Bengal lagi Zafar Sheikh masagi chahi nifumari apokpa Asiruddin Sheikh Assam dagi Vijay Kumar Gogoi masagi chahi nifumapan apokpa Dondeshwar Gogoi Jharkhand dagi Chunchun Prasad Mandal masagi chahi nifumathoi apokpa Sri Ram Naresh Mandal amsung West Bengal dagi Tapan Vardhan masagi chahi yankhai apokpa Noni Gopal Vedan kawi hari Solaba mioi sing adu Rajmiri city de laikat na pukre laibak thiba thodoga sida aso open nangkraba mioi sing asi mantri fuki ki Sarma building da laibani hari har building ase Mukesh Kumar Sharma ko mioi ama ki vara santo ko yumnei makoi mari mag Sarma building da laiba Hindustan Construction Company gi office ta thabak tawo mioi ngakta ni hari Thaudok thopam da Infal East Police ki kangbu amana changchinuna thi humagi thabak sathaki bo madu kanana kari gi damak langsil lambano haibadi hauzik fawi goina khangba ngamdri thaudok asigi matang da makhata na thijin hunjin na nabagi damak case amasu lawkhat lagani hana police ki maikai dagi fongdoraki Churachandpur district laiba Sanai Kot Khul da kunmanga so Assam Rifles na lengak na paikalakba tongan scheme sing kana ba khangan ba amasung fangan na ba achauba mass social awareness program ama pangthokre awareness program adu Sanai Kot Khul da laiba sub divisional block ki campus da pangthoki banei program adu da postal amasung private bank agriculture horticulture Indian army ki stall sing hang ki loinana lemna laing bagi camp amasu pangthoki Sanai Khul yauna akoi bada laiba khul ahum ki khunja kyan laktu na program adu ki kana lauki bank account laitaba khunja singda account hangmi khudong chaba pi ki Aadhaar card laitaba khunja singi oina su khudakta card sem ki agriculture amasung horticulture ki stall singda lau singu bagi matangda kanaba kaya amasu fangan ki program adu ka mari lena na pangtokpa acham thauram ma da ADC Churachandpur ki chairman Khaifau Haukip SDO Zosanglur Jote Kunmanga suba Assam Rifles ki commander Mithun R Sethi yauna kunmanga suba AR ki officer kya su sarugya ki program adu sarugya lakyu mi singda pipe ben khom gi so masu utki loina isai nongmai amasu pangthoki
in the same series, about 2 months back, we had conducted a similar mass awareness program in the Churachandpur town. It was very well received, and there was a vocal desire from the people that similar programs be conducted in the remote areas of the district. And based on that, in coordination with the district administration and the banking sector and the other departments, we had decided to organize a program here on 16 September at Sanaikot village. And we have also set up a career counseling cell for the youth in order to encourage them to join the armed forces and the Assam Rifles. Empowerment for the youth, mainly targeting their employment and employability. Illegal oina ngang yok pathingnan rabagitamak adoption regulation hai hiramda state ki thakta orientation program mangase Manipur High Court ki auditorium da pangthokrai. Department of Social Welfare Government of Manipur na sinduna Central Adoption Resource Authority CARA Ministry of Women and Child Development Government of India na sponsor tawduna thauramadu pangthoki manei. Thauramadu saru yakiba Manipur Commission for Protection of Child Rights ki chairperson S Sarat Kumar na phongdor ki bada lamdamasda Lona Yadaba Mongda Kangna Chanaba, Natraga Mari Mata Singa Yanaraga, Angang Yopuki Chanabi Lady, Lona Yadaba Mongda Angang Yopuki Chanabi, Housing government, Mike Ating Lady, illegal in Angang Yoklam Tengnarbadi, Juvenile Justice Eki Matungina, Chairak Piba Yai, Hibag Akan instruction Lady, Fondoki. Logi Matungina Angang, Yoklabasu, Angang Adu, Mataukaram, Tamlibag, Natragamai Masing Nintina, Tamhalibra, Hibana Sing Basu, Yangshin, Naba government, Taurang, Lady, Fondoki. Maramaduna illegal oina angang yokpa thingna naba district khuding maktasu awareness program sing pangthokpa mathau tare haba wafam phongdoraki. Now, as per this act, anyone, irrespective of the belief, religion, community he belongs to, one can adopt a child by following the procedure. That's how this 2000 Act has opened up a new, fundamentally changed the concept of adoption, which earlier focused to the adoptive parents. Now the focus is on the child. The focus is on their welfare, focus is on their restitution to the society, focus is on how to reintegrate the society. How keep September Nipan the Hauduna Tambal Mari College Employees Association Tongan demand manga the Changsilakiba sees work strike number Oiduna Matam Sana College Sida class Taudana Lak Marilena College Sigi governing body Mike the Lak Batang Tara Nipan Fogi Manunda teaching amadi non-teaching staffs in the Maushagum class Lobina Naba governing body chamber the Pangtoga Pau Gimipama Mada governing body secretary David Apple Tokre. Makatana High College teaching amadi non-teaching staffs in the college governing body bu lan media waliba se yaman laibak thiba amane loinana makoina talib demand singda governing body ki chairman Dr. I Evol na sign tau have yade have wafam asisu aran bu wafam ne mahak na sign tau na demand ahum di lairabane adubu demand ani de under consideration the thamlaga makatana khanan ba thamlabane. Education Code 1982 Section 27 Rule 4 Batung ina kanaguma miyoina college the politics pushin ba yaroi masi taurabade college ki share oina government appear grant in aid kakpayai amade Section 1 Rule 5 ki matung ina maram chadan education sector the student protest chatharabade masigi mayok action loba yai amade lakli tang tara nipan fob gi manungda oza Tarang Tara Nipan forward the Ozas in the class louder but the alternative arrangement Tauduna Ning Taukaban Mitagi class Hogan have a walk from Pongdoraki Makataba Haiba classing a sea Laiba next Monday the I quite normal class to Nabagi the Makta I quite Ozazing the appeal Tauzari governing body Bu Lana Uhale public Miam the Basito Bigano political gi MLA gi mieng changbi haiban singba si matung taba makata ba haibi ganu masi education quota rule number 27 da hai basing ase kanagumba employees na staff sing na politicalized tawrabadi graninet thingba ya haiba rule de yauri aduna makata na graninet thingrabadi haiba employees sina politicalized mi sing direct tawgi da makta makoina leaks to employees na masing staff sing na makata ba politicalized kamari lena ba wafam media da phongdok rabadi madugi allowance thingabadi makoigi dai oigatawni Amaramda talk about Todogasi Matang the college student union Mike the general secretary Wainam James Nasu teaching amadi non-teaching staff sing na Yanadaba Singadu Matam Sana Yanadaba Singaduna Maram Oiduna Matam Sana college the my Tam Fangdan Lakli Basi Atu Matamda Nakalani Yasinaduna class Hobina Naba Apil Toraki
लोइना करिगुंबा यासिनब पुरतब तारबदे क्लास बोयको न चिंगबा मखल मखा क्यागी खोंजंग सिंग चंगसिलगनि हाइब वफम फोंदोरखी हौजिक लैरिबा ओजासिंग दाबी अमसुंग गवर्निंग बॉडी की दाबी अखोय लोय खंजे पॉलिटिकल की ओइबा कया अमजु चंगबदुम खोय उजे मसिजु चंगहनिंगदे मसिदी ओनली खोय कॉलेज की थबक थरंगी मतुंगिना कॉलेज सराउंडिंग मरंग तौजगदु थबनिना पॉलिटिकल की बजे चंगहनिंगदे उबा मतमदा ओनली 3 days or 2 days की मरंगदा यासनबा पोबिरकनबा खोय स्टूडेंट सिंग साइडगी हाइजे नो पोक्टर तारगदी अखोय सुम क्लास तौदा सुम मतम लेरमनिना सिमा खताबदी अखोय छात्रगी ओइबा खोंजंग डेमोक्रेटिक ओइबा खोंजंग खरदुम चाक्सिलागनी National Rural Health Mission की employees सिंगबो रेगुलर तालो हाइदुना चांदेल डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर दा National Health Mission सांदियन की employees सिंगना वाकत मिफम चथखरे वाकत मिफम मदु All Manipur National Health Mission Employees Welfare Association ना संगसिलक खोंजंग की सरुक मोइना चथखिबने चांदेल DC lamkhai da chathakiba wakat mifam madu saruk yakiba employees singna regularize our service. We demand dedicated mission director from IAS Kedar haina thab placard sing sijinaki Manipur 2,265 staff laye ase singsina yam kan na hona jabani koise adu we don't have a concrete HR policy do a regularization ki policy am talite we don't have provident funds and we are working with a very low salary compared with other staffs. We've been working all through it's been more than 10 years. If you see the other states of NRSM staffs like Arunachal Pradesh, they have been already absorbed by the state. Uripok asom laikai dagi sanam Pravis kawa mahiroyam Uttar Pradesh ki Noida si kibagi matang dengan si Uripok tak miamna wakat mifam pamdura misi yasik acumba puthok na ba protest taukrei misi yasik marilenan laikitrba mahiroya si mayamba sanam Ravikant na pongdora kibada Pravis tha si nipanda Noida ki mafam mada pangthok isai nomai ki thorma yeng chat kibane numira to damak halak tabdagi imung manungna matam chana Pravis mang khre haduna mafam madu leba police ta wakat ki adu police na thausadana leithokpadagi ASP da wakatuna thijillubada Pravis sire haba khanglakibane loina na mathau mangam pangthokre khanglakibane hari hariba misi asi miyoi kharana lautuna raga chathaba oigani habagi chingnaba lei amaramaduna hiramasida Manipur lengakna athu matamda miyeng changduna CBI da thigat nana ba hona biu haina fongdoraki अकोई तांग त्राम दो लाख पदाओ नमोय असेंग वाइदोक तेदो तांग त्राम मरीदा इसाना कोच चलगा थिजराकांदा अदुदा पुखटकीबनी हारागान हो अदुगी स्टेशन दा चलकांदा मोयना अदुदि ngarang dang क्रिमेट तौख्रे हाइबजे अदु नुमिता खतने को तांग त्राम मिदा खन खंगजाइजे असेंग बदि मापन दा सिबनी कोई मापन नुमिता इंफॉर्मेशन को पीगरनी पुलिस स्टेशन दा मोय मसेन फाउना दबजे कई मरम किनो थौंगी तौगे तौरिब्रा नत्रगा असो मनुंग असो मी म यावबगी मो हाइदोक पया दबैरा नाउ पालेगी दबसिदा चेनाब यावबगी राजा आई याम सिंगने हॉस्पिटल ने पुलिस सिंगने मोय मरक्ता लेप्स से याम तिना नुंगाइत्रे प्रोजेक्ट पुलिस सस्पेंड तौग्रेदे हाइदु सस्पेंड तौदन कोई पेलारो मणिपुर गवर्नमेंट सीएम सार हाइजरी सार हुजिगी चेनारीबा सी फजना थिगतपियो आई जस्टिस पामजै मरम याम चादबा सिगुंबा सस्पिशियस ओइबा मोंग सिदे आई चुंगा यानिंगदे Nakalamramda Chanam Pravis ki misi asibu All Manipur Students Union AMSU gi cherola manakan mamong da yaning da fongdorakli misi asi singnaningai oiba maramna palebelenga ka sina miyeng sangbiner ba cherola sina makhatarakli Pandit Dindayal Upadhyay ki punsi amadi ma ki pautak singi matang da lecture amangasi Pandit Dindayal Upadhyay Birth Centenary Celebration Committee ne sinduna Classic Hotel pangthokre thormadu da sarugya ki education amadi level minister Thokchom Radhishyamna haugalakliba mahiroi singda afaba leadership ki matang da khanganbada oza singi chawrob thaudang lei Pandit Dindayal na leibak asigi da maklorumba political gi oiba thaudang singa do haujiki haugalakliba mahiroi singna khangjin batangai fadi fongdoki Thauramadu the resource person when Saruk Yakiba University of Delhi Amade Honorary Director India Policy Foundation ki Associate Professor Rakesh Sinhana Pandit Dindayal ki punsi wari matangda sugai ne thamki Thauramadu the high school amade higher secondary school singi Oza Singh Mahiroi Singh amade BJP Manipur Pradesh ki worker amade office bearer Singh na Saruk Yaki loina Thauramadu da Pandit Dindayal ki mitamda laikatun ikai khumna utki Mahatma Gandhi, Pandit Nehru, Tungan Kayam Sardar Vallabhbhai Patel, Thorakre, Dindayal Upadhyay, great leader amani.
mayamna magi maramda magi teaching maramda khangbiramoi khanbadi madu khangmada akoi kanagani afaba leader gi maramda naina bai bisi hojik kan gi akoi oiriba samaj gi phibam tangdu leita daba competitive yam oirakpa matam phangak pressure yam lei matamda adum leaders gi khanani na bai si yam tagai phada matam ne din dayal upadhyay gi magi matangda to khanganing magi masi akoi khanaraga kari tawaya bano akoi nainajaraga tawaya bado tawna bhola jage Manipur Police Service MPS officers singi final seniority list ase English singni tarawmdagi October tang amagi list aduna oigani hana Manipur gi governor ngarang September 15 da order ama thokre kanagumna yaningda lerega su laktiba September 13 for the Department of Personnel da objection pisilakpa yagani hana department asigi Deputy Secretary L Vikram na thokko chero lamada khangalakli International Peace and Social Advancement IFSAGI Taramapan Suba Foundation Dega Mari Lenana Numit Humni Chumna Chatharakpa Residential Youth Leadership Camp Ngasiloshin Kray IFSA Nashindu Kumalampa Kangsang the Pangto Keba Residential Youth Leadership Camp Ado Today's Youth Tomorrow's Fate Haiba Wakalona Sida Yumfam Moidun Pangto Kibane Camp aduda Manipur gi tongan mafam singdagi lakwa nupi tara taruk yauna punna naharol nipana saruk yaki Camp aduda Manipur gi maru oiba puwari gi tangkak sing ningsingduna naharol singda marai pak ning bagi wakalol sing lehan naba khanan naina bagi thauram sing pangthoki loinana hauzik ki Manipur da oiriba thengnari isu singi matang da akhangai singna wafam kya thamanduna naharol singi pukning singshin ki amasung luchingba mada sian ga da matik mayai sing gi matang da su Camp asida takwi tambiki Manipur Bhavan, Guwahati, Kolkata, and Delhi gi post Karagidamak Recruitment Exam Center Imphal Ohenbi Ohana Peoples for Political Rights and Responsibility Manipur PPRR MM na Chero Lamada Kangalakli Lona posting asi Lobo Matamda Manipur gi Yellomi Oina Loner Basu Cherola Sinapuning Chingshilakli Lona Matanga Shwada break Malozake Manipur Malim Tongan e pau single Loina I could break the Gam Tuna Jarake Impact News Pu Miging Tatun Lebu Breaking Matunda, Mayambo Amana Taram Nokchari, Loinana, Bulletin Makata, Pausing, Miam the Pijari, music composer Z. Hemchandra Sharma, Miyang Makata Putopo musical event, Equa Happy, Play the Moments, Nasi, not AOC the Labor Hotel in Fal, the Pangtokre, Lamdamasigi, Nat Yoibisa Yamadi Music Book, Experiment Toduna, Hena Fabamong, the Putona Honorary event to the Lamdamasigi Sangnaraba, folk singer. Subhadra Lai Mayum Dipu Kunung Yauna Saisakpa Hamom Sadananda Mad actress Hijam Bala Yauna Saisakpa Kayana Isai Sing Kudol Tamli Ngasiki Thoramadu Kamari Lenana Z. Hemchandra Sharma composed over video music album Play the Moment Su released Oki Thoramadu the Sarugyaki by Impact TV editor-in-chief Yumnam Rupa Chandrana Lamdamasi Isai Noma Yoiba culture Asibu Anoba Mayonam the Pinan Bahona Ribasi Lamdamas is later Miam putting Togat from to E have Wafam Fongdoki, Manipur Sangnara film director Makon Mani Mong Sabana, Lamdamasik Law and Order, Tangdu Laita the Piba Masida, Lamdamasik Naha, where music artist singna, Lamdamasiko Isaida, Anoba Kayatam, Hapsinduna, Miamda, Pelan Bangamdan of Isai, Putorkli Basi, putting Togat from Toi, Summi have Wafam Fongdoki. Lamdamasi goiba indigenous music singasi hena phabamong the season and ba hona view have wafam su makon mani mongsabana apple tauki ngasi ki event ase silang liba mapungoi ba thodang lo riba Z. Hemchandra Sharma music event ase marwaina lamdamas de lady ba sai puthok pada mapungoi ba thodang lo riba musician singbu pungning thogat na ba hona bani have wafam su fongdoroki music की combination हम खक्की platform नहीं है दी कोई सही सकपा खकना तब behind the music production मनिंग द लेरीबा सही music खोंगीबा मदि थिल्लीबा कोई ना हाना दिमीना क्या मसक खंग दबा अदुगा है बदी कन्ना दी होटना रिबा अदुगी सही सिपु सेमक पदा सारक पदा मपुंग में थौदांग लो रिबा सिंगसी सु highlight तो बया बखवाई दी चावबा चावबा platform मनी सुमाई तो तना इखोई की पांडम हायरगदी इखोई ना होटना जरीबा सिमरु ओइना आइदी behind the scene लेरीबा सिंगसे कितंग front water kakhala आइदी मयांग की contribution दे हेना थवाई आउपा music की scene नमा create तो बंगम्बा आसिना कोई की पांडम
Lamdamasik Mairoi Singbu Iramdamda Sajaba School Uniform and the school kits sing Shijinan Pandamda Kanglai Group of Industries for Garments and Uniforms have a loop from a same cray. Nasi Kanglai Park Students Association KSA Giloshang the Pangtokpa Paumi Singa Unaba Mada Mairoi Lupasiki President Moirangtem Lakshmana Ano Kongtang Asana status self-reliant economy same number Honabada Saunamating Oigani Mamang Takta KSN School Amadi College uniform sing mitop the supply tawondan na buwa from kya thamdun lakli iram damda sajaba uniform season abana lamdamasigi entrepreneur sing yokhat padanatana work culture purapa ngamgani ngasi all Manipur recognized private schools association amadi lamdamasigi entrepreneur sing phaminarba matungda anoba group asi same kibani KSN lokalak lebe khongthang asibu miyamna sogat pituna makha tara mitop ta uniform supply tawondan na ba mak na apil tawrakli School Karana Yamna Tayona Monda, Akoi Makatana, Akoi Mitomian Chawariba, supplier sing, agency sing dagi, Akoi inform supply Makatana Tolambai Damakcha, Kiasega Loinana, High School sing, Loinana, Akoi Mitomian Cha, Akoi supplier sing of Pamin Rakanda, agency sing of Pamin Rakanda, Koi Wakan Taminaki Bama, Lazare, my rosing Yoba, Asugumba, uniform, not to kids sing, Asi, Akoina, local entrepreneur sing, supplier sing da, Akoina. Supply to Honaba, Smana Warip Navama laser. Nauna Sem Liba, a group of Sigi member, Oina, Romi Vec Industries, Gimihud, Risikes, Lystrom, the Fondora Kibada, KSA initiative, Makada, and our group, Hangdoktuna, local entrepreneur, Yokanaba, Lokorak Liba Kongtang, as the target Ningaini, group of the Ming Sandriba, Lamdamasig entrepreneurs, sing the Lakle Tang Kun Fawi Manunda, KSA Gelosing the Lakwi, Puna Kongtang, as the Saruk Yamin, the Seha from Fondorakli. The Kanglai Group of Garments and School Uniform Association Hainama form Togzare, KSA initiative Makada Togzabane, Lakriba September Tangkun, Siboki Manungda, Aquina Lairiba, Nasip Pulhogdabada, Punbada Yahogdaba, Quigi local supplier Haiter, uniform supplier, is in Noxinga, the date September 20, Sibo Manungda, Lakriduna pull up Aquigi Apunba, Hadi entrepreneur Mayamgi, Apunbama, Shemzaduna, Mitop Mirancha, they get low riba, dress a low than about Aquina, when a pull up Haitare. So there's the supply to Wangam Naba, Honaminashi. Hiramasigmatanga, all Manipur recognized private school association, the General Secretary Lasam Zoina, KSN and Lord Cliba Kongtang as a association as in a Saugatli, Kongtang as who my partner sanction Mangamnan association as a member singna, Iram Dam the Sava school uniform sing, Mairo sing the Sijna Duna, economy Fagalan Naba, Honaminasi have a wafam Tamlakli. Tongan ba ekoi iram da masil leiriba all Manipur recognized private school welfare association gi makha da leiriba member school singna mana school sing da seliba angang sing gi uniform sing hojik KSA na changsi lagliba khongthang asiga mari leinana ekoi gi indigenous people singna sem sajariba asida lobi dana ekoi iram da masigi economy fagana bo khona bada changsi leiba khongthang asida ekoi punamak support thongminasi. Office of Medical Superintendent RIMS na thok pachero lamada RIMS ki Biochemistry Department kudong chada bakara thok pana maram oiraga matam khara gi oina biochemical investigation urea tawkiro haina khangalakli Bharat Ratna madi Raman Magasi se award na singba masak nairaba mana kya fankraba India ge sak nairabi musician MS Subul Lakshmi ki birth centenary ki thoram ngasi Khurai lamlong kaithel laiba Sangit Kala Sangam Hall da pangtokre Thoramadu Kurai Kongpal Sazo Leka Delebe Gurukula Cultural Academy Nasindu na Pangtoki Bane Ministry of Culture Government of India ki Sentang Makha Pangtoki ba Thoramadu da Tongan ma culture gi oiba Zagoi isai kya utpanamapung oiba Thoram oiki Athoi ba mithunglen oina saruk ya ki Manipur Legislative Assembly ki Speaker Yumnam Khemchana Manipur ki culture gi oiba sabsaba policy ma thamma gi mathau tare Manipur ki culture na lamdama sibu malem da saktak labasu sabsaba policy ma laitabana culture yokhatuna thamna na ba hona ba khudong cha da ba kya thengna hale haiba wafam phongdoki Manipuri zati asigi yamna wang culture si asiga sana ba state policy laite masih pun masih yang jenbada tuan ba daita logi ni ba sarkar officer sing awadi concern minister sing masih lakpiri media ke choda kuning sing jari masih singin bibam tui
पृथ्वी में सकताई बसी मणिपुरी रास लीलाना मणिपुरी जाति की सकताई मणिपुरी पुंग सोलोमना मणिपुरी सिंह सकताई अमदी भारत की फजवा सकतम मयो मणिपुरी कल्चर सिना होइबा मरमना आई की साइट की कलिगुम मतमदा आई मथौ तावा आई नमजबा तोान तोान के डिपार्टमेंट सिंह खंदी अमदी तोान तोान बा संस्थान सिंह खंदी आई की साइट की आई नमजबा मतेंग लेबा तारगदी निजन बिरो ओइ मतेंग पांगजगे Lengakna athuhum matam yellomi kanjana na bakanglup khudimmak na yanarba billama kanglup khudimaki mihut sing yaurba drafting committee ama lakle beningtham mifam mamang na puthokna pass tawgadabne hana joint committee on inline permit system students wing gi chero lamada khangalakli nakalamromda Myanmar da naronda Rohingya muslim sing changsilaktana na ba akan section thorang lokhat kadabne hana chero lasida makha tarakli Relief Center for the Welfare of Differently Able Persons Manipuna ngasi lamding de leba differently able persons singda handicrafts ki polam sing sabar changba equipment sing khushinakre center asin ngasi forward ministry ki grant fangdana differently able singbu angama contribution tawdana mateng pangduna lakli loinana Manipur government asu differently able singi paikat piba yaba kharad oirabasu puksel sengna paikat pina na ba appeals torakli ngasi forward financial assistance unemployment allowance scholarship amade differently able singna work tawjaba NGO sing the grant in aid pibasu ngasi fawbu ki ona mathong maram khangdana lairi haba wafam su fongdoraki Chief Minister na differently able persons sing bunung sibiduna miyeng sangbiduna Relief Center for the Welfare of Differently Able Persons maikai dagi pungning chingsilakli Right to Person with Disabilities Act 2016 ki matangda numit humni gi oiba awareness program ama athubu matamda state platform of disabled people's organization ASPDPO Manipur na sinuna pangthok lagani awareness program asina Manipur ki district amati disabled organization amamam yawu yagani haina sero lamada khangalakli khangemam samungau na iba lyric mit na uba lai haina mingthon ba lyric ki matangda khana naina bagi Thawrama mangasi Kangla Laifam Lenda Lairiba State Archaeology Department ki sanglenda pangthokre Thawrama tuda lamdamasigi aiba I bikyana saruk yaki loina na maming lereba aiba BM Maishnamna Lairika sibu nainaki Haukiba September tara mangagi nungthilda GP College the Tambi Nupi Masamabu Secondagi Pundre Mayu Max Ko Wumio Yamana Faner na Bohodamagi Thorungbu Socialist Students Union of Manipur SSUM na Chiro Lamada Yaning da Fongdor Pagaluna Lupasina Hiram Kyad Hiana Miying Sanglagani had Wafam Tamlakli Holy Cross Catholic Church Mona Sang Pantha Linkat ki bugi chai humpu surakpagi Diamond Jubilee celebration ki thoram pangthokre Rejoice in God's glory haba theme da pangthok ki ba Diamond Jubilee thoram da chanabi ki laishon tinso namasung jagoi se kya su utki and teachings of Christ in class having Iroi Semadalaiba Central Agricultural University ki College of Agriculture amasung College of Food Technology da nauna mai tamlakpa mairoi singi freshers meet ki thoram ngasi pangthokre University asigi auditorium de pangthokkiba thoram aduda South Africa dagi mahiroi ama yauna India ki tongan tongan ba state sing dagi laktuna nauna mai tamlakpa mahiroi sing masak taktuna achamba khudol pot sing piki National Food Security Act 2013 ki makhada khurai gi phangpham tok tha tarama thoi gi seng pithok tana leiriba se athu matam da pithok pina na ba amade fair price shop hangdok pina na ba National Food Security Act Development Committee khurai na chero lamada lainga ki pungning chingsilakli hauzik sanaba ki pauda tarani thoi soba Manipur State League Football Tournament ki ngasi sana ki league match singda DM Rao awang sekmai mai pa ki bagal na nako nambul mapalam sung trau kwa kaithel ani draw oikre ngasi Kumalampak Artificial Turf Ground sana kiba Football League Tournament sigi kun suba league amada DM Rao awang sekmai na YPHU lalambung upanjal ani suinoda maithi piki
ngasi sana ki State League asigi kunma thoisibu match ta nako nambul mapal amadi traw kwa kaithel ani na panjal ani chanaduna match asi draw oiki Khumukcham Ingosa Singh Memorial Trust ki sentang makada All Manipur Football Association sindun tha asigi taruk tagi chatharliba football league tournament asigi hayeng sanagadaba kunithoi subal league ta SU Sagolban amadi SSU Singjamaiga kulumdoi subal league tana klasa kainaw amasung AFC Zalen Kangpukpi anina lamba tawnargani Nahakwam Apabi Memorial 3rd Division Football League Tournament KSDC Komidok Mai Pakre ngasi Khetrigaw da leba ABA gi sanabung sanakiba Football League Tournament se ki taramari Super League match sama da KSDC Komidok na SAC top panjal ahum sino da maiti bi bangam ki match se da SAC top ki sanaroi A Robinson na match ki nifumari subu minita sanabagi chana kangon thugairu bagi damak center referee na yellow card ma book tauki Infal East District Football Association ki miyang makada football team taramari na saruk yariba match asigi hayeng satharakliba football league tournament asigi taramanga subat league ta KMSA KB amadi HUFC haingang anina lamba tawnargani Infal East District Football Association ki miyang makada sathariba ngangkham Boboy Memorial 2nd Division League Tournament SSC secta mai pakre ngasi AVA Khetrigaw sanabung sanakiba Football League Tournament asigi league match amada SSC secta na IYDO Yaripok Ningthau Naibu Panjal ama sinoda maiti bapi ki Football team taruk na saruk yaduna chatharakliba Football League Tournament asigi hayeng sanaga da tarawom do isuba league ta UDO haingang amadi MHZAU hata anina lamba tawnargani Manipur College na yumbu oiduna thasi ki taramanga digi hauduna chatharaki ba Asem Arun Kumar Singh Memorial Manipur University Inter College Table Tennis Men's and Women's Tournament 2017-18 ngasi loshin kray Manipur College na sinduna chatharaki ba tournament asig ngasi sanaki ba nupa gi final da DM College of Science na Moirang College pu ahum sino da yamna lakchana maiti ba piki Nufi ki final match ta Waiko Mani Girls College Thobal na Manipur University bu ahum ani da maiti ba piduna ahan ba mana lauki Nupa ki team mapan namasung nupi ki team taruk na saruk yaduna chatharaki ba tournament asit loishin bagi thauramda Manipur University ki sports ki assistant director CIS Pradeep Manipur College Physics Department ki head of department and Rana Kumar Manipur College ki principal RK Radha Kishore na chingba kyana saruk yaki Kumalampak swimming pool complex haujik semjin sajin magi thabak chathabana pool asida authority ki ayab yaudana angang singna walam di yot ki zali kaduna iroi bigano haina swimming pool complex asigi in charge Y Kiran Malana thokpa chero lamada khangalakli chero la sinama kha taraduna swimming pool ase semjin sajin magi thabak chathabana manam oiraga yasna sinba regular coaching class tawdaba matam kuire sai gi angang singdi yasna yanabagi matongina khara khara changhalle handak swimming pool complex manungda leiba diving pool amada mi ama laikidaba adu wall songlaga changlambani swimming pool da iroiba tambalak pada laikidaba natti haina Y Kiran Malana sengdorakli Manipur Cricket Association ki nifunithoi suba mapok kumon thauram ngasi chingmerong da leiba Hotel Classic Grande de pangthokre Manipur da cricket haidaba masana se Manipur gi ningthau churchan gi matam dagi sanab horakhiba galoinana matam adu gi miyamna su yamna pamna sanarakhiba masana ma oirakhi matam gi matung ina masana se sanaduna laklaba matung English ng machapan humbutra mangada Manipur Cricket Association as same ki cricket masana sibu yamna pamna sanara kiba mioi kya gi thamoida BCCI na sinduna India da national gi thak tapang thok Ranji Trophy da mafam kanna na khonna duna lakhiba gi mahai oina mathang sahida Manipur Cricket team na Ranji Trophy Cricket Championship da saruk yana na gi mafam kan ngam kre Association asigi ngasi pangthok ki mapokumon thorom da cricket masana asi Manipur sana na bakhona ki ba ahal loira ba mioi sing Manipur ki tongan ba department singi minister ki thopuri ba ti Syam Kumar Yas ki director N Pravin IAS amadi Manipur Cricket Association ki president R ki imoga loina na
AMCA gi hauji achobu thaudang lawriba lamdam asigi masak nairaba miyoi kyana saruk yaki. Manipur Cricket Association vetting to ngedongi haidana tawraga halaki halaga quick just few days back koi state ki screening committee dana proposal si yenge madugi proposal to retain to bagi kano si yahre adni am thuna long sungum cricket stadium sada gallery sabagi 9.76 crore si lani Manipur sport always mamang tha yaw kula every sport pina sana se khoi mayam da jaga top to la dum la khoi cricket ki field se masi ki ta le khoi na ji koina tap to ngam ji yamna potential di lega somewhere khoi gap ama le ngam ba haira masi khoi gi la team ni BCCI gi masi moi gi style of functioning zina khoi si associate member pi ga koi na sana biramba khoi potential do harness ba sanandra gadi mapan gi apho player ni alu thenandra gadi kadai da gi no koina phadu use Matanga shwada bulletin ase tension jadran gi mawai na headlines amona thamjari ngasi World Ozone Day kamari lena Minister Syam Kumar Upambi than na ba made akoi bagi phibam fagan na ba miyam da apu torkli Manipur ki sanaro sing ahen ba support mathematic chaba training fangal labade hen minche pur pangam gani hana Minister L Zent Kumar Fongdokre ngasi numidang waram Manipur the bomb pokai kre thaudoga sida Hindustan Construction Company gi non Manipuri simi mari soklei amasung Churachandpur district ki Sanai Kota level lainga ki JB school da Mahiro sing famna na ba fan hobo matik chana lai tabadagi laibak da famdir mahi tambi